Ngaye ngakhathala kanje. Hawu silwane. Hayi, Nimane nikhathele. Aphumule nje. Ulalele silwane. Gogo. Ngiyamjayajaya into angisadibuki la ngidibuka le. Seyini ke manje loyibuka le? Loya mshado loya laba abantu abashadile abayindzawo. Ha ha ha, ayekela umuntu. Abayindzawo batawuhlukana ekuseni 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 Gogo, umona ekuseni. umona inkosi yami ngiyacela ngiyacela iBhayibheli lisikutile ngako lokho. Lesilwane akusumona. Uyabona tinto thina sidibuka Kukho ngala lapha kahle bekukuhle nkosi yami kusukela elihlelweni nako konke ubonile idekho. Yonke into nathi sithi Tolomisi lapha we represented. Okay silwane asesithi Oh. nitolomisile kwaba kuhle mina silwane bengihlele embili embili embili. Eh. Simiwelane likhekhe silwane ngobe Ah. titebhisi tithi silwane tiyawufika eh, eh, kusihlanu titebhisi suka phasi liyetulu umbuto wami uthi, asisikelwangani-ke silwane lo mndeni uqala ngemona nje uqala ngemhobholo Egogo man man. lisuka nje emlotheni sengumona silwane Gogo, wa- sihleli la sisengo embili nani ngoba sengiyalibuka Umshado wena wonke umshado usokhalela ukuthi akwathola ikhekhe. Hayi phela gogo a a a nkosi yami. A- angikhali. Kona mu umshado wakhe lake ladliwa ikhekhe lemshado lake ladliwa ikhekhe lemshado. silwane kukade ngihamba imicimbi mina besise bekunephathi yemntana lomncane la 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 ngendasi la bangisikela likhekhe ngabuya nalo la ekhaya Inkosi yami. likhekhe silwane liyabhabadwa Hayi, buka lali ngani. lincane lilitwile lakhekhe lela basikela basenetisa basenetisa lapha likhekhe liyide silwane 5 5 woditebhisi Gogo nani likhekhe lemshado lidliwe ekhaya phela nkosi yami ngumndeni. lidliwa kuphi Ekhaya. lani leli khekhe silwane Emshado. besingekho emshadweni Okay man. khekhe lemshado Man, man, ngithi laba man, basemshadweni man, alidliwa ngumona nje silwane Man, ngumona man, into labantwana labo uyabona ukuthi abayindzawo lo mndeni lokhu abakadlula wafa uyawufika ungathelelwa Mani nemali into okusida gogo. Kwekuqala nje. Level okukhala ngathi akusilikhekhe le. hayi silwane hayibo hayibo hayibo. Kwekuhlobisa emshadweni Silwane, yideko eh, lento le. eh. Level kwakhiwa ngensimbi digotshwe tibe ma round letinye tibe dikwele kubekwe tukwalo. Wena uqanje likhekhe lingahlala tukwale linye aze abe ngu-5. Silwane. Ngicabanga wena gogo. Ngengcondvo yakho. Silwane. Lingahlala likhekhe tukwale linye aze abe ngu-5 so. Yebo kona emakhekhe ngeke silwane alakanyane. Tinsimbi bese bativala kamnandzi bativala kethi ngamaphepha so kube ngathi likhekhe nawubuka khashana akusilikhekhe le kwekuhlobisa. Silwane. Emakhekhe emshadweni aba yithuna ngikhala amancane la round lithathwa ngumakoti alinike bekhakhakhe lithathwa indvodza linike ekhakhakhe akusiko lokunye ukuthi kulikhekhe kwekuhlobisa nkosi yami. Hawu Silwane. ningaze gogo nento umona ngempela. Mani ke bengididane kakhulu silwane kakhulu ukuthi lento leyo ungathi tinsimbi ngiyibukile mina lento ngathi lokho. Wena ubuka ngathi Kumnandzi futhi na ukubuka uyakubona ukuthi kumnandzi ke nayo. uwakude insimbi lema uba kuqukula nje so